Pungro village, Kiphire district te khali ekta government middle school te English, physics, education aru science teacher shortage ase koi kena Hornbill TV pra Pungro bosti visit kura homoi jani paise. Science teacher bishi din age pra appoint kuri luise. Hoile bi school authority pra aji tak 10 years pra tai laga chehra dikhia nai koi kena janai dise. School authority pra itu mamla opor te higher authority ke juldi sai dibole request kurise aro koise ki enika student khan laga future biya nakuribole teacher khan ke bi request kurise. Etia reporter Deep Saikia Pungro Government Middle School te ase. Abi details janibo itu ground report pra. Hornbill TV etia present ase Kiphire district laga Pungro village te, aru Pungro village te thaka middle school kuntu etia Hornbill TV laga screen te dekhi ase apni khan, Government Middle School Pungro village, aru koa nisina ekta remote area te thaka ekta school. Already moi camera person pra visuals apni khan ke dekhai di ase surrounding. Itu ase Pungro laga, Pungro village te thaka one and only middle school, aru thik side te itu primary school ekta, ki condition te apni khan ase dekhi ase. In compare to other remote district aru remote area khan bhitor te Pungro village laga itu middle school infrastructure te etia tak kobo koile bishi bhal moikhan dikhi ase. Hoile bi afsos laga kotha ekta, yate ami bhitor phale ekbar jai kene first itu laga grievances ki ki ase itu ekbar Hornbill TV la viewers khan ke share koribo. Digital classroom to itu sale ahi kene shuru hobole laga ekta status te pahunchise. Etia sob itu khan ready kori ase, projector khan bi hobi, dusra internet system khan bi hobi, LCD khan sob itu apni khan Hornbill TV la screen te dikhi thaka nisina machines khan bi install kori kena ase. Aste aste itu laga training dia operator bi ahibo koi kene to moikhan jani pai ase. Hoile bi ekta afsos la khobor moikhan jani pa to apni khan ke share koribole mon thaka to itu, camera person ke moi request koribo ifale ahibole. Kuntu jaga te etia moi ase, itu ase ekta room, aru yate apni khan besibhag teacher laga photo dikhi ase. Nagaland government laga education policy te jetia etia laga time te jeneka ekta bhal pora amendment change hoi ase aru strict hoi ase, proxy teacher nathakibo aru eneka koi kena alag alag strict rules and regulation ahi ase. Apni khan dekha nisina etia various teachers khan ase, but ekjon teacher tu last 10 years pura missing ase koi kene itu jaga te moikhan jani paise. Aru itu ki ase, keneka ase, tai laga details ki ase, itu janibole aji moikhan school authority laga ekjon member logote moi ahi kene pahunchise. To aji moikhan Pungro Village Middle School te ahi kene pahuncha tu apni khan laga yate ki ki student laga subject teacher short ase, aru student enrollment keneka ase, aru ekta teacher tu bishi sal age pura missing ase koi kene khobor paise. Itu laga details olop Hornbill TV logote share koribo. Thank you, Hornbill TV. Aji apna khan yate ama khan school karne time dia karne bishi thanks dia ase. Aru ami SMC chairman ase, school laga ki ki tok ase, itu tu ami jania tak pura apna khan logot koi dibo, itu pura apna khan government logote pahunchai dile bhal ase koine jan dia ase. Itu ekta kotha, itu science teacher tu, tar tu hoile yate itu school te asol tu 13 lage, 13 jon lage. Tu 13 jon lagi na ita 10 jon ase. To ita tate bi aru bi science teacher tu ekta bi, ekta tu bi tar chehra bi dikha nai. Tar tu yate ase koi ase. Hoile bi tar laga chehra bi ami SMC chairman hoile bi ami tak dikha nai tar tu. Kote thaka ase ami najane. Hoile bi itia aru master khan tosa khan tu itia bi enrollment tu ase bacha khan. Itu pra enrollment tu hoile ase. Itia staff khan tu hoile itia short ase. Itia English teacher ekta lage, aru PET teacher ekta lage. Physical education. Oh, physical education teacher ekta lage. Aru itu ki ase, science teacher, itu bi ita tu lage ase. Itu science teacher apuni kowa tu ki naam ase aru kiman din agete tai joining report korise koi kena apuni logote report ase, aru itia tai ki laga cause te aji 10 years pura school te present nai, jitu karne photo tak bi lagabole para nai? Ki jani itu tar tu, tar naam tu hoile Joyce ase. Acha. Joyce ase koise. Hoile bi ami chehra bi dikha nai, tar aha nai. Itu pura itia ama khan itia board te ja manu khan bishi dukh pa ase, itu student khan tu. Kile science itu subject tu thik na loa pura. Tu itia bi aru bi classroom bi itia bi tok ase. Classroom bi itia nota room hi ase. To A to 8 ase. To class, 10 class lage. Room lage. Hoile bi etu bi nine hi ase etia. Total student kiman ase? Etia 187 ase. 187. Jua sal te. Aru subject wise teacher 10ta he ase? Hoi, 10ta he ase. Acha, physical education aru English teacher crisis ase. Hoi, hoi, etu khan lage. Aru etu koa tu kuntu fellow laga naam, apni teacher laga naam koise, science teacher laga. Etu laga yate joining korisile ketia? Aru apni khan jana hisab te tai transfer hoi jaise na attachment kiba ase? Tai etia attachment bi dikha nai, ama khan dikha nai. Apni khan logot eku report? Eku report nai, dikha nai ama khan. Ama khan dikha nai. Etu pra tar tu hoile etu. Aru higher authority khan ke etu apni khan khobor dise ne dia nai tai? Etu director tak pahunchise ama khan. Dise, kagos tu pahunchise. Hoi, director office pura bi tai attachment nohole transfer laga eku kagos dia nai. Tai etia October na November te ahi joining report dise koise, hoile bi tai etia bi dikha nai. Ja sal October te joining report dise, etu school te. Dise tu hunise, hoile bi tar chehra dikha nai ama khan etia bi, tar laga chehra tu. Acha, Government of Nagaland laga higher authority ke apuni ki appeal koribo? Etu pra, etu khan karone, etu government higher authority logote request kuri ase, etu khan logote joldi sai dile, etu school karone sai dile bhal hobo niki. Apni khan Hornbill logote etu koi dibi, pohonchai dibi koi kene etu apni khan logote request kuri ase. School laga toilet system hobi, harvesting pani, etu rain harvesting na pani laga jama kora, aru moikhan dekha laga structure bhal banai kene ase, etu khan keneka function jai ase? Etu khan tu hoile poila etu NITI Aayog pra ekta banai dise, etu staff laga ase, etu grant laga ase. Aru etia student laga toilet nai, bathroom nai. Tu toilet ekta kuribole tu ghor te jai kena ahibo koi. Tu etu time te la tar tu ki hisab te? Iman dur te kunba tu le town te thaki, kunba tu dur te thaki. Etu khan tu ghor te jai kena ahibo koi. Etu pra toilet bi altu government logote request kura. Etu joldi sai dile bhal hobo niki. Aru staff quarter khan tu kiman ase? Staff quarter tu, etu government tu hoile etu dia dia nai ta. Etu council pra khan pra ekta duita adjust kuri kena etu tate thakibole dia ase. Aru electricity system tu? Etu khan tu hoile pohonchai dise, etu khan tu, hoi, school te etu rakhi dise. Thik ase, thank you, sir. Aru koa nisina Government Middle School te moikhan kuntu ekta, apuni logote screen te moikhan dekhai ase. Yate thaka ekta afsos laga kotha, teachers khan jodi ase, teachers khan jodi etia bi thaki ase, kiba karone te ahibo para nai. Last 10 years pora ekta manu bisari kene ase. Morom pora etu Government of Nagaland laga higher authority khan bi, director level khan te bi etu ekbar fruitful decision ekta lobo lage. Subject teacher appointed ase, yate joining korise, hole bi chehra tak dikha nai. Aru Nagaland government specially ajikali education policy te jeneka bar bar ekta reform ani ase, bar bar ekta bhal decision ani ase, ekta fruitful step loi ase, proxy teacher nathakibo, eneka dusra backdoor pora ja teacher appointment nathakibo. But Pungro village laga etu one and only government middle school ase, bacha khan laga future logote yate khelibole kun laga bi right nai. Jodi tai attachment ase, tai transfer hoise, school authority khan logote report eku etia tak najane, director office tak takhan jai kene koise, dangor khan, dangor rank te thaka officers khan, higher authority khan, etu Pungro village pura etu Hornbill TV laga news sai ase koise kole, etu particular science teacher ke morom pura yate ani kene public, yate council khan bi bisi bhar request korise, aru yate school authority khan bi director office tak jaise. Etu science teachers tu yate ahise kole, at least student laga future tu bright hobo koi kene moikhan ekta hope rakhi ase. Aru etia Hornbill TV yate present hua pisote janibole para bhitorte aru ekta kotha tu staff quarter tu yate crisis ase. Ki infrastructure ase, besi bhag tu council pora kuri kene di ase. Government la property ase hole bi council pora itu area laga bright future nimite sacrifice kuri kene financially bi besi bhag modot kuri ase koi kene janibole dise. Aru moikhan logote ekta council chairman bi ekbar thakibo, moi council chairman pora bi ekta kotha janibole try kuribo. To sir, yate apuni khan nijor funding pora bi besi kam korise koi kene moikhan jani paise. To Government of Nagaland laga higher authority, etia education policy ajikali besi bhal hoi ase. Ekjon science teacher nai, afsos pora moikhan main ekta bhal subject laga teacher nai, 10 years pora appointed ase, itu laga uporte apuni ki reaction kobo? Etu yate school te ami laga school ase, etu karne ami bhabna kura tu yate council pra kiman ghor staff quarter banai dise, etu pra bi na pongcha hoi. Ekta rasta te etu teacher ekta tu quarter na thakile etu bi problem ula jai. Etu karne etu apuni khan yate aise Hornbill TV, morom para etu government logo koi dibi, ama khan suffer tu apuni khan aha tu bishi khushi paise, aro etia koa nishina etu quarter khan bi sai lobi, aro toilet, girls toilet tu hoise, boys toilet tu nai, aro etu SMC para koa nishina etu teacher khan tu shortage ase, etu karne morom para etu khan tu sob tu government logo etu approach kuri dibi bole etu apuni khan logo etu bishi request kuri kena jani ase. Thank you, sir. Aru eneka Hornbill TV aji present hua pisote Government Middle School kuntu Pungro village te ase, besibhag infrastructure yate dekha tu etia bi complete hobole baki ase. Jeneka mokhan itu digital classroom laga dekhaise, slowly slowly itu hoi jabo koi kene hope kuri ase. Aru ekdom afsos laga kotha tu English teacher, physical education teacher plus science teacher kuntu appointed ase koise, according to village council aru according to takhan laga school authority report. Etia tak tai transfer nohole attachment laga eku kagos tu takhan osorte nai. Hoile bi itu manu naha pora student laga future te, student laga porha likha te bishi drawback ahi ase koi kene janai ase. Aru tu Hornbill TV la itu news sai ase koile higher authority khan ke request koribo, as soon as possible Pungro village laga itu khobor apni khan logote pahunchise koile ekta fruitful decision lobo koi kene ekta hope kuri ase. Aru itu laga latest update janibole sai thakibi Hornbill TV. Me reporter Deep Saikia from Pungro village Government Middle School.